Bon, te ku awor ku nos mester bisa ku nos tin un kampaña ku ta bayendo relativamente trankil. Nos ke yama danki na komunidat boneriano pa un bunita komportashon te ku awe. Te den momentonan aki si bastante movishon riba kaya. Banda di esei nos komo MPB a prepara bon pa lunes kaba nos a atende ku nos lista. Manera ta konosí, nos tin un lista di 39 kandidato, un di nan a fayesé, e ta partisipá ke tu bai, esei ta lei, esun ku vota riba señor Jan Kloos ku ta 34, e votonan ta bálido. E otro demas 38 kandidatonan, mitar di nan ta hendenan ku a bin biba Boneiru i a hasi Boneiru nan kas, e otro mitar ta hendenan ku tin lombrishi derá aki na Boneiru. Banda di esei, 43% di nos lista ta hende muhé. Pues nos tin un lista bon balansá i nos. No tin duda ku fuera de hecho ku nos a lanta partido na 2013. Nos a gana elekshon bayendo prome elekshon na 2015, despues na 2019. Nos a bolbe gana elekshon ku un asiento extra. Nos ta kere ke bia aki pueblo bonderiano lo sa di rekompensa trabounan ku MPB a hasi e ultimo kuater añanan aki, sea ku un asiento mas of alomenos ku mas voto popular pa nos gana elekshon atrobe. Elvis, mi ta kere ta ta tin un temporada di kampaña, bishita kas. Kiko ta loke bo ta sinti den e komunidat boneriano? Bon, nos a bai kas pa kas, nos a traha foyeto pa splika komunidat kiko nos a primintí na elekshon di 2019, kiko nos a logra hasi. Tambe nos a parti un otro foyeto di 30 punto di prioridat. Nan tabata falta hopi informashon. Un di e kosnan ku nos a hasi malu durante e periodo di gobernashon ta komunikashon. Nos komunikashon nos a siña for di dje pa e próksimo periodo di gobernashon. Ku MPB a chèns di goberná nos tin ku bai hasi totalmente otro. Hopi kos ku nos a hasi komo gobièrnu hende nan no sa mes. Pues esei ta un fayo, pero si e hendenan ta hopi kontentu ku nan a pasa un periodo di covid i a wòrdu yuda hopi bon. Esei si tur hende ta bisa. Nos ta hopi agradecido na e gobierno. Manera bo sa, Covid aki na Boneiru, subsidio di coriente, subsidio di awa, subsidio di internet, subsidio di huur di cas, con negoshinan a wordo yuda. Pues Boneiru pa ser relativamente bon compara cu otro islanan, pero awor tambe cu nos tin crisis mundial di prijs, hendenan ta mira tambe cu nos a yuda cu un sueldo minimo cu a subi cu 40% e cuater añanan aki. Un penshon ku a subi ku 60% e kuater añanan aki. Kinderbijslag ku a subi ku shen piku por shento. Tambe e parti di belastingvrije voet ku tur salario a subi na Boneiru. I tambe manera bo sa bo tin kinderopvang aki na Boneiru ku tabata tres shen piku dòler, awor ku ta shen piku dòler bayendo pa rumbo pa gratis. Pues e pòtmòni di hende a bira mas gordo, di otro banda nan tin mas gastu pero tòg nan ta bisa ku nan a bai dilanti den nan entrada. Banda di esei manera bo sa nos a introdusí supsidio di hür di kas. Pues e kosnan ei huntu a demostrá ku MPB a traha i hendenan ta kontentu. MPB a traha pa focus pa progreso den sentido economicamente crece den diferente areanan turista, turistico, pero papiando cu varios hende den bario nan ta sinti cu personalmente nan no a crece. Ke men nan komo siudadano boneriano riba nan propio pais nan ta sinti ku nan ta perdiendo nan identidat. E sentimiento aki tambe yega na bo? Sí, sí, sí. Nos ta kompartié motibu pakiko nos den e periodo di gobernashon aki a tuma un maneho nobo di idioma, un taalbeleid kaminda ku nos ta bai duna lès na skol na e idioma, instrué mucha na e idioma ku e ta komprendé mion. Pues si ta papiamentu, ku ta spañó, ku ta òf ingles òf ta hulandes, esei mester ta e idioma ku primeramente e mucha mester wòrdu spliká pa e komprendé loke ke ta haña na skol. Unu. Dos, den nos maneho di idioma nos ta bai ankra den lei ku ámtenarnan ku bin traha den gobièrnu mester tin un nivel di papiamentu, skibí, skuchá, komprendé i tambe aweró jefrounan di skol ku ta duna lès tambe mester tin e nivel ei di papiamentu. Pues nos ta rekonosé ku tin algun kos ku nos Boneiru a krese bai i nos mester Hala handrem riba diferente kos. Hala handrem tambe riba desaroyo di kuantu hende ta biniendo nos lugá ta unu, pero hala handrem tambe pa ku e desaroyo ku nos a krese bai, pero nos idioma, nos kultura, nos kustumbernan mester wòrdu ankrá mihó. Esei ta un kos ku bo a bisa loke ta regardá nos idioma. Banda di esei nos ta trahando awor aki un kultuur beleid, pues esei ta bai nifiká ku nos ta bai ankra nos kultura ku maneho fuerte pa nos Sigui promové salbaguardiá nos kultura. Banda di esei nos ta bezig ku un museumbeleid, banda di esei nos ta bezig ku un biblioteekbeleid. Dus ta diferente maneho nos a inisiá awor aki. Esaki netamente pa loke e boneriano ta bisa, nos tin miedu i tin mas nos ta sinti ku nos ta kuminsá pèrdè nos identidat.